Mississippi. À cet endroit où le fleuve est presque aussi large qu'un lac, il roule des eaux jaunâtres et boueuses entre deux berges marécageuses. Plantes aquatiques que continuent les agréages de cotonniers. Ça et là apparaissent les villes et les villages, tapis au fond de quelques petites baies, avec leurs usines, avec leurs hautes cheminées noires, avec leurs longues estacades qui s'avancent, leurs longues estacades surpilotiques qui s'avancent bien avant dans l'eau. Chaleur accablante, la cloche du bord sonne pour le lunch. Les passagers abordent des complets à carreaux, des cravates hurlantes, des gilets rétulants comme les cocktails incendiaires et les sauces corrosives. On aperçoit beaucoup de crocodiles, le jeune alerte et frétillant. Le gros dos recouvert d'une mousse verdâtre se laisse aller à la dérive. La végétation luxuriante annonce l'approche de la zone tropicale. Bambous géants, palmiers, tulipiers, lauriers, cèdres. Le fleuve lui-même a doublé de largeur et il est tout parsemé d'îlots flottants, d'où l'approche du bateau fait s'élever des nuées d'oiseaux aquatiques. Steamboats, voiliers, chalands, embarcations de toutes sortes, et d'immenses trains de bois. Une vapeur jaune monte des eaux surchauffées du fleuve. C'est par centaines maintenant que les crocos s'ébattent autour de nous. On entend très bien leur claquement sec de leurs mâchoires et on distingue très bien leur petite œil féroce. Les passagers s'amusent à leur tirer dessus avec des carabines de précision. Quand un tireur émérite réussit ce tour de force de tuer ou de blesser une bête à mort, ses congénères se précipitent sur elle et la déchirent, férocement, avec des petits cris assez semblables au vagissement d'un nouveau-né. Il pleut, Raymond Queneau. Averse, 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 averse. Ô pluie, ô pluie, ô pluie, ô pluie, ô pluie, ô pluie. Goutte d'eau, goutte d'eau, goutte d'eau, goutte d'eau. Parapluie eau, parapluie eau, paraverse eau. Paragoutte d'eau de pluie. Capuchon pèlerine et imperméable, que la pluie est humide et que l'eau mouille et mouille. Mouille l'eau, mouille l'eau, mouille l'eau, mouille l'eau, et que c'est agréable, agréable, agréable. D'avoir les pieds mouillés, les cheveux humides, tout humides, d'averses et de pluie et de gouttes d'eau de pluie et d'averses et sans un paragoutte. Pour protéger les pieds et les cheveux mouillés qui ne vont plus friser à cause de l'averse, à cause de la pluie. À cause de l'averse, des gouttes de pluie, des gouttes d'eau de pluie et des gouttes d'averse, cheveux désarçonnés, cheveux sans parapluie. Chanson de Mélissande, Maurice Magdelein. L'eau qui pleure et l'eau qui rit, l'eau qui parle et l'eau qui fuit, l'eau qui tremble dans la nuit. L'anneau glisse et l'anneau luit, l'anneau trouble, l'eau qui fuit. L'anneau tombe dans la nuit. L'anneau tombe et la couronne, que les anges nous pardonnent. La couronne tombe aussi dans l'eau froide et dans la nuit. Chanson de la pluie, Maurice Pondeur. À dos de mule, à dos d'oiseau, à dos de libellule, à dos de ramulot, à pas de campanule, à bras de mélilot, s'en va la pluie à bulles, s'en va la pluie sur l'eau. Une pluie file à fil qu'habille l'horizon, et de fil en aiguille va jusqu'à la maison. Va jusqu'à la maison, tu trouveras ma mère qui est assise au tison.
qui recoud des linceuils ou qui tire au rouet toute sa vie amère. Demande-lui à boire et à manger, mais la pluie perd la mémoire à force de voyager. À force de voyager sur ses pattes de gouttes rondes, faire le tour du monde. À dos de mule, à dos d'oiseau, à dos de libellule hulot, à dos de rat mulot. À pas de campanule, à bras de mélilot, s'en va la pluie à bulles, s'en va la pluie sur l'eau. Poissons, Paul Éluard. Les poissons, les nageurs, les bateaux transforment l'eau. L'eau est douce et ne bouge que pour ceux qui la touchent. Le poisson avance comme un doigt dans un gant. Le nageur danse lentement et la voile respire. Mais l'eau douce bouge pour ceux qui la touchent, pour le poisson, pour le nageur, pour le bateau, qu'elle porte et qu'elle emporte.